Moien, hei ass d'Marianne an eiser nächster Episod vum Terrassegaart. Haut beschäftege mer eis mat deenen Insekten, déi am Gaart elo ufänken eis e bëssen ze ploen, sou wéi zum Beispill d'Blatlais. Et ass awer elo guer net esou schlëmm wa Blatlais kommen, et ass wierklech just en optesche Problem. D'Blieder gi vläicht bësse krauseleg oder dee schwaarze Pilz wiisst op de Lais hirem Pippi, mee Sou ganz schlëmm ass dat am Prinzip net. Dofir soen ech iech, maacht näischt géint d'Lais, well mir hunn an eisem Gaart, an der Natur eng ganz Rei Helferlein. Dat sinn zum Beispill d'Meesen, d'Schielmeesen, d'Blomeesen. Si huelen d'Lais fir hir Bëbeeën ze fidderen. Een anere ganz effikassen Helferlein géint d'Blatlais, dat ass d'Himmelsdéierchen an och dem Himmelsdéiercher seng Larven. Déi friessen nach vill méi Blatlais wéi dat erwuessent Déier. Och d'Ouereschlëffer friesse Lais, a wa mir hinne wëllen e Gefale man, da gi mir hinnen en Ouereschlëfferhaischen, well hei bannen an der Holzwoll, do wunnen si nawell wierklech gär. Bedenkt, dass wann der Pestizide benotzt, da sinn zwar är Lais futti, mee all déi Helferlein, déi mer iech elo gewisen hunn, déi sinn dann och dout. Dofir huelt léiwer kee Gëft. A wann et dann onbedéngt muss sinn, da gëtt et nach déi eng oder aner Method, fir de Lais aneschters Meeschter ze ginn. Sinn et der just e bëssen, sou wéi un de Karblummen, da kann ech se mat der Hand sou e bëssen zerquëtschen. Oder awer een Iessläffel Neutralseef op ee Liter Waasser an domadder kann ech meng Zalot zum Beispill dann sprëtzen. Och gutt ënnendrënner, well do verstoppen se sech. Do wou Lais sinn, do fënnt een och ëmmer Jejomessen. Mee keng Suerg, d'Jejomessen, déi maache guer näischt un de Planzen. Déi gi just déi zockereg Ausscheedunge vun de Lais sichen. An heiansdo heemelen se d'Lais och, fir dass déi Pipi maachen. Also géint d'Jejomessen un de Planzen, do braucht der guer näischt ze maachen. An domadder bis déi nächste Kéier an eisem Terrassegaart.